Achakrang, da·o morning chingni breakfast-na indakpile nitimenga ia. Maina iana nitimenga ia, ia. Iana nitimenga iana, iana, iana. Iana. Iako cha·na nitimenga. Da·sini kantasa ong·pilengjok nike bisong donga ino. Da·o anga on·atgenok. Iako on·kusi dipet bisongde nitime dongaigen. Nitime dongaigen. Aro bisongde jako on·ode cha·ja. Indike dakosa cha·aia. Indike gona batosa cha·aia. Aro iaba black-ba indike gona batosa cha·aia iaba. Jako on·ode cha·an cha·ja. Indakpile chingni achakrangni indike daka mo. De, nisoenggipa gimikkon mitela.